Hnub no tsob thiab es Ntsuab nkawd tuaj ua qauj poob tso thiab tuav qauj dib rau kuv noj. Wb mam li ua rau koj noj, koj mam li ua niam lais loj nyob xwb. Yog, ib pliag ces kuv tos noj xwb na. Tus no los ua cov dib ntxim qab no, hnub no peb muaj ntau ntau yam thiab. Peb muaj kab tsib thiab, mango thiab, dib thiab, maj kham thiab, cov txiv lws zoov no thiab, tab tom chais lub ntawm no thiab. Ces Ntsuab tab tom ua qauj poob na, tab tom do qauj poob tso rau peb noj. Tus me nas ej zoo nkauj no tuaj ua qauj poob tso peb noj na. Ib pliag ces nej mam saib peb noj na, haib qab npaum cas. Thaij koj. Tab tom muab cov no coj do ntawm lub no ua qauj poob tso. Ces peb yuav noj qauj poob tso nrog cov qwv qwg no na yom. Cov qwv qwg no yog lawv xa pem qaum teb tuaj, lawv xa pem qaum teb tuaj es nws tuaj txog ces nws twb muaj ntsis daj na yom. Tab sis nws tseem ntxim ntxim qab na, peb yuav noj cov no nrog qauj poob tso. Cov no yog cov kua xob noj nrog qauj poob tso na. Kuv twb laib neb qhov kuv muab tso neb txhob xav. Koj tsis tso nkawd ces kwv siab. Ob tug nrov noj qauj poob tso no ntxim qab xwb. Hnub kuv mam ua kuv daim kuv tus yawm recipe kua rau nej thiab. Noj cov qauj poob dawb no. Noj qauj kua qab. Cov kua puas nco qab ua thiab. Kuv txhob muab koj niam mas ntshe kuv noj twb kua qab li tag. Lug lug. Nrog Maiv Nyiaj noj qauj poob tso na, qab heev li na, los nrog wb noj ua ke os. Tso qab heev li na, nrog kuv noj na. Ntau ntau npaum li no kuv tso rau nej saib. Xob kua pas les, yuav muab tov xyaw cov dib qaub rau no. Saib na, saib tus phooj ywg no tuav qaub qab tiag tiag li os. Saib no mas niam tsev tiag tiag na cov no na. Yog mi tiag tiag no na. Noj qaub, qab tshaj plaws li na. Tus no tuav na. Qab tshaj plaws li no no. Li.